Hey, bueno, ¿qué tal muchachos de YouTube? Hoy vamos a hacerle un baiche a esta GW Line. Vamos a comenzar con el marco GW Line 2018. Está en 350.000 pesos. Es muy bueno para el stun. Tenemos unos rines de 45, vale 100.000 pesos el par o 130.000, están en eso. Estas corazas Metropolitan se puede acercar acá. Estas corazas Metropolitan están en un precio de 180.000 pesos el par. Seguimos con un sillín Velo Plus que cuesta 65.000 pesos. Una tija CTCS, podemos verla acá. Esta está en 15.000 pesos. Una abrazadera de las baraticas vale 5.000 pesos. Estas bielas están entre 45.000. El cartucho 10.000, es un centro hueco sellado. Esta suspensión está en 80.000 pesos, rebota bien. Tenemos un Manubrio GW Moab que está en los 50.000 pesos colombianos. Este freno hidráulico delantero Shimano MT200 está en 45.000 pesos. Este freno BLM 355 que está en 90.000 pesos. Una caña Jumper que está en 23.000 pesos. Este shifter que es para los cambios de 7 velocidades está en 30.000 pesos. Esta pacha con cadenilla está entre los 90.000 a 80.000 pesos. El tensor es un alivio y está entre 40.000 a 35.000. Los pecs son unos Nemesis y están entre 25.000 pesos. Y bueno, vamos a hacerle unos montes. Did this one. Easy So that little bitch stop trippin', we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fall with me cause we getting cash. I hit that bitch raw, did that in like cash. I did not learn shit in that motherfucking class. It's stats, I put that bitch like a bag. Racks, I'm tryna get all of that cash. Shawty, she wanna move fast. That little bitch stop trippin', we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fall with me cause we getting cash. I hit that bitch raw, did that in like cash. I did not learn shit in that motherfucking class. It's stats, I put that bitch like a bag. That little bitch stop trippin', we gon' get the bag. Get the bag, get the racks, get the cash, yeah. Hit that bitch with no condom, then dash, yeah. I'm tryna get brain, have bread in the past, yeah. Hit that boy with that Glock, burn his